Ah. So, yung ano mo, di, screw. Ganda naman ng damit. Wow, terno sila. Oh. Bananas and pajamas. Wow. Meron kayo nung Galing ah. Yung banana. Oh. Galing ah. Wow! Wow. Saktong-sakto ah. Kay Jairus medyo malaki. Kay Bella sakto lang oh. Kaysa Jairus ya. Oh, sakto nga lang. Galing ah. Wow. Patingin nga, patingin. Wow. Asan? Ah, dahil doon ka kay Jairus, dali. Wow. Sabi kayo tutoy niya na. Galing ah. Ganda. Ganda ng tela. Wow.